Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng iba nga sinasarigan, kundi kapatuuran, ugan kaupayan ng mga kadauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Inian mga notisya nga nahikayan Este News, Miyerkules, Pebrero 5. Mga laray uluhan ito natin mga sumat usay itong person under investigation para ito novel coronavirus din niya Eastern Samar. Samtang ginkumpirmahan Department of Health iton ikatulong nga kumpirmado nga kaso iton NCOV din hiha Pilipinas. Nganod sa nga state of calamity na gindeklarar ha Davao Occidental dara naman iton African swine fever. Usa ka tawo iton under investigation o PUI para iton novel coronavirus dinhi Eastern Samar. Inan ginkumpirma iton Provincial Health Office kangina didahan PDRRMC joint meeting kaupod ang Health Board ngan mga mayors nga ginpatawag ni Governor Ben Ibardone. Arian report. Ginkumpirmahan Provincial Health Office ang unang person under investigation o PUI para itong 2019 novel coronavirus acute respiratory disease dinhi Eastern Samar. Sumala kan Dr. Rodel Delgado, Chief itong Technical Services Division itong PHO, ini nga impormasyon in ira igin pagawas kataliwan la hinserihin mga pagberipikar kagabi. Labot hini, may ada gihapon usa nga person under monitoring para hini nga virus. Kami po sa Provincial Health Office, after verifying po kahapon, kagabi actually, today we have personally already said na meron po tayong isang person under investigation for the nCoV 2019 sa ating province at meron po tayong isang person under monitoring also for nCoV 2019 sa Eastern Samar. Nagsiring pa si Dr. Delgado nga iningatawin asymptomatic o waray mga sintomas. Sanglit napakahabubo iton tsansa nga matapunhiya nga dahiton iba nga mga tao. Pareho man gihap iton nga person under monitoring. Waray gihapon hini mga sintomas pero bugto ini hiton nga person under investigation. Basta nagkaroon lang po siya kahit isang araw na lagnat, nung nakaraang 14 days, papasok po siya sa classification ng person under investigation. Gaya po nung kaso natin ngayon, wala po siyang ubosipon, naglagnat lang po siya ng isang araw, tas nawala din po agad. Pero yung lagnat po, kasama kasi siya sa symptoms na binabantayan, kaya po natin siya nilabel na person under investigation. Pero sa ngayon po, wala na po siyang symptoms at tapos na rin po yung 14 days na quarantine niya na pagbabantay po natin sa kanya. Hindi po namin to tinago. Kahapon lang po talaga namin sila nakuha na pasyente. Kahapon lang po sila pumunta sa amin para amin silang ma-evaluate. Kinuhaan na hin samples ang pasyente gagabi para hin laboratory tests ngan kukuhaan gihapon iniya nga gabi para hiton ikaduha nga sample. Dara kay makakaduha man kukuha hin samples para hin confirmatory test. Ginlalauman hiton aton mga doctors nga makukuha iton resulta sa kubhin 48 oras. Nasabi nga pasyente inti kang ha Hong Kong, nagbiyahe ini nga daha Manila, ngan nga daha Tacloban. Pero didahan iya pagbiyahe, waray niya anuman nga mga sintomas, sugad hin ubo, ngan sipon, ngan hiranat. Iton person under monitoring in waray pagbiyahe nga tuha China, pero bugto naman ini hini nga person under investigation. Kangina, nagpatawag si Governor Ben Ibardone in joint meeting han Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, ang Health Board, mga MDRRMO, kaupod na ang mga mayors para pag-iristoryahan iton mga angay buhaton para sigurado nga mapoprotektaran iton aton mga tao tikang hiton nasabi nga virus. Nagangyo naman itong mga otoridad dinhiha aton nga diri angay maalarma habot ngahan pamahayag nga may ada PUI o person under investigation dinhi. Ma-report ni Alren Peronio. Waray nga ikalarma iton mga tao iton Eastern Samar habot nga iton pahayagan Provincial Health Office nga may dausa nga person under investigation darahan 2019 novel coronavirus. Ginklaro ni Dr. Delgado nga waray sintomas ang nasabi nga pasyente sanglit guti ay lao haros wara tsansa magkasarang iton virus. Dahil po itong pasyente na to na person under investigation,
ay hindi umuubo, wala po siyang respiratory symptoms, yung chance na nakahawa po siya ay napakababa at halos wala po. No, yan po yung dahilan kung ba't hindi natin ni-release kung taga saan po siya. Dahil hindi naman po importante yung lugar, dahil hindi naman po siya nakahawa doon. Dahil hindi po siya inuubo. Tandaan po natin na ang pasyenteng may nCoV 2019, makakahawa lamang po siya kapag siya ay umuubo, or siya ay bumabahing, or siya ay may sipon. No? So, ito pong pasyente, wala po siyang lahat nun. Naglagnat lang po talaga siya na nawala din naman agad. No? Kaya lang po siya kinonsider natin na person under investigation. Kadungan hinian iya panawagan nga dahiton mga mulupyo nga maging andam nga siguraduhon nga masunod diton tama nga hygiene para malikaya diton mga infection. Hindi po natin dapat ikabahala na meron tayong isang person under investigation dahil gaya po ng sabi ko, itong pasyente po ay walang simptomas ng ubo at sipon na siyang madaling makahawa ng mga virus sa ibang tao. No? So, itong pasyente naman po natin, wala po siyang simptomas na ngayon, so hindi na po talaga siya makakahawa pa. No? Pangalawa, kahit naman po meron tayong kaso, kunwari, hindi ko po sinasabing meron, ha? Kunwari lang, pero kung tayo po ay magpoprotekta sa sarili natin, gaya ng pag-hand wash, lagi tayong maghugas ng kamay, lagi tayong mag-observe na hindi tayo pumupunta sa sobrang matataong lugar, tapos hindi natin nahawakan yung mukha natin nang hindi tayo naglilinis ng kamay, no? Poprotektahan po natin yung sarili natin laban sa, hindi lang sa coronavirus, pati sa iba pong infection, gaya ng flu, gaya ng pulmonya, no? Kasi ganun din po yung paraan para mahawaan tayo noon. No? So, patuloy lang po tayo sa pag-hand washing, hindi po natin kailangan magpanik. Kung wala po kayong ubo, wala kayong sipon, hindi nyo po kailangan mag-mask. Ang kailangan pong mag-mask ay yung mga may ubo, may sipon, para hindi po sila makahawa sa iba. Gindudo ni Dr. Delgado nga hayana, wara kita kumperbano nga kaso itong novel coronavirus infection ha atong probinsya. Itong Provincial Health Office in may daghang papasunod ng patakaran para nira maklasify itong persons under investigation o under monitoring gamit in upat nga criteria. Kung may dahiranat, respiratory symptom, travel history dehan nakalabay 14 ka adlaw tikang ha China upod iton Hong Kong ngan Macau ngan history of exposure. Nagsiring naman ni Governor Ribardone nga waray ang ikabaraka, importante lang nga sumunod dito mga protocol nga gimpapasunod dito Department of Health ngan Provincial Health Office. Ngan subay hiton memo hiton DILG kinahanglan gihap in organisar iton mga barangay health emergency response teams. Siring hiton gobernador nga napaka-importante na nga panahon iton pag-abot hiton tamang impormasyon hiunong hini nga novel coronavirus. Tigan dinhi ha Provincial Governor's Office. Alrin Bironio, Eastern Summer News Service. Nakiusa naman ang Siyudad Hanborong gandidan selebrasyon ito ni ka-30 ang Civil Registration Month. Report ni Hyacinth Capito Escoto. Ang local government unit han Siyudad Hanborongan ay nagselebrahan iray ka-30 anibersaryo itong civil registration. Iiniingin pa si unahan ng Civil Registry Office sa Siyudad Hanborongan. Ini nga selebrasyon ay pinangunahan ni Mrs. Marilu Azul, ang City Civil Registrar, kausaan siyang Philippine Statistic Authority ang naglabay nga Pebrero 4, 2020. Ang selebrasyon niya nga tuig inigindoon ng tema nga Shaping CRBS by Embracing New Trends in the Fourth Industrial Revolution. Sumalak ang Mr. Ronnie Bahado, Chief han Philippine Statistic Authority, ang katuyaan ng hining aktibidad in para ipahibaro ang importansya ang pagparehistro para hatong makarawat han civil marriage. Nga selebrasyon niging pahitunggan ng Presidential Proclamation No. 682 nga pinirmahan ng anay nga presidente nga Corazon Aquino ang ika-28 Enero tuig 1991. Gintikangan naman inihan opisina pinaaging motorcade nga nagtikangan alaw na 30 ton kulop. Ngayon ginpartisiparan naman ng magkadurudulain nga mga opisyales tikanghan iba-iba nga mga bungto. Ini nga nasabing aktibidad in may ada gyap benepisyo para han mga estudyante kay magkakamay ada gyapon nira hiton civil registration quiz para naman ng bugos nga probinsya han Region 8. Manalimpuso naman ang aktibidades nga giselebrar sa Civil Registry Office sa Siyudad Hanborongan ang kakulop nga adlaw. Tika nga diya Siyudad Hanborongan, Hyacinth Capito Escoto, Eastern Summer News Service. Mga used clothes nga nakolekta ha iba-iba nga mga parokya ginhatag giningaton mga biktimahan Bagyo Ursula.
Ma-report ni Alexandra Giraldo. Mga used clothing sigpapanhatag para mga apektadohan bagyong Ursula hasur nga parte hiton dioceses. Ang dioceses ay nagburublig pinaagi hin paghatag hin mga diri na ginagamit ng mga panapton ngan igintiro kan tagsa-tagsa nga mga parokya ang kadak-an dito sa Northern Region Dioceses. Tungod nga limitado ini, nagpili ang opisina ang social action nga pumili na lahiton lugar nga tatagan ngan mas nanginginahanglan. Igdidisibir ngadto ang mga panapton na parokyahan Our Lady of Sorrow sa Hernani, partikular sa Barangay Carmen nga Biyernes. Iton awareness siya, iton awareness iton mga tao na kinahanglan kita magpurublik kay ang mga may ada nakatagam tang darodamo nga grasya na may dapat ipapaangbit pagpulik para nato napagtuan na nato na biktima. So we look forward na siya na mababantalit mga kasingkasing ito nato mga tao. Mahinumduman nga ginla Surbuhan naglabay nga Pasko ang sur nga parte hitong probinsya kundiin itong Diocesan Commission on Social Action, Justice and Peace. Iton nabulig iton mga parokya parte hiton pagbulig hiton kadaman labi na hiton mga parokya nga apektado hiton kalamidad. Tigang diniya Social Action Center Borongan ini Alexandra Giraldo, Eastern Summer News Service. Samtang itong mga opisyal hiton DNR nagaaghat ang mga tao nga bumulig pananumhin mga kahoy. Ma-report ni Niza Taroy. Naglalaom itong DNR nga magkamayada hin pagbabag-ohan probinsyahan Eastern Samar. Pinaagi hiton mga bag-o nga tinakuran ng mga head officers. Niamon pinakasyahan nga pagkakamayada hiton DNR kundiin iniin paghatag himhigayon ngadto ang mga head officers nga kababayan. Sumula pa kang Mr. Rose D. Coral, ang OIC Management Services hiton DNR nagkamayada nira bag-o nga OIC Regional Executive Director Tikang Region 3. Ini ang ira dati nga Assistant Well Management Services han DNR. Sumala pa haiya, tinawag nga Women Empowerment ang sinirangan sa Mariana dara kay puro kababayan-an ang mga tinapuran para maging head officers. So that's why ang Eastern Samar is challenge kay mga women empowerment tayo. Yung sentro namin is babae din, si Ma'am Lea Torres for Borongan. Our penpo here is also babae, si Ma'am Lea Binetes. While the centro in Dolores is also babae, for Nelisa Cidro. Sila pa lang sa whole province ang babaeng mga head of office. Ginaaghat liwat hiton DNR nga iton mga katawhan, labi na iton kabataan nga bumulig hiton pagkampanya mahitungod hiton environmental issues. Basi mahibaro hiton tama nga pagburublag han mga magdurodilain nga basura. Usagi hap iton pagputol han mga puno, ito nagiging hinungdan hiton magdurodilain nga sakit ngan pagbabag-o hiton aton klima. Dugang kaniya, abya iton DNR office para hiton mga karuyag umaro hin mga liso o binhi para hiton pagtanom. Kinaaghat gihapon iton DNR nga magkamayada hin aktibidades sugad hiton YESO hiton mga eskwelahan kundi natutudluan hiton mga estudyante hin pagtanom ngan pagsegregate hiton mga basura. Ang iba pa nga mga aktibidades nga may kalabutan mahitungod hiton kalibungan. Tikang nga syudad han Borongan, Niza Taroy, Eastern Samar News Service. Negatibo naman para hiton 2019 novel coronavirus acute respiratory disease ang ikaduha nga person under investigation dinhi Eastern Visayas. Iniinsubayhan test nga inabot nati kang Research Institute for Tropical Medicine kon RITM. Ang PUI inusa nga 30 anyos ang edad nga babae nga taga Leyte may ada hini travel history nga duha Hong Kong ngan Macau. Inuli ini nga daha Leyte niyan han Enero 21 na confine ini didahin usa nga referral hospital han Department of Health. Samtang iginpahayag iton DOH Eastern Visayas nga may ada patulong nga mga patients under investigation inaada hiton referral hospital. Ini nga tulong nga bag-o nga mga PUIs ina-admit kagabi Pebrero 4 tanan ha irain may ada history hin pagbiyahe nga duha Macau. Niyan han Enero 28 inabot inihira ha Manila nga nagbiyahe nga da Tacloban iyan na naman nga Enero 29. Samtang itong ikalay mga PUI inusa nga 7 anyos ang edad nga bata nga lalaki ngan gini-imbestigar gihapon iton nanay hini. Kinuhaan na hin samples ang nasabi nga mga persons under investigation para ipadara nga duha RITM.
Ginkumpirmahan Department of Health itong ikatulong nga kaso itong novel coronavirus din hiya Pilipinas. Sumala itong departamento itong pasyente no sa 60 anyos itong edad nga babae nga incheck. Nagsiringi Health Undersecretary Eric Domingo ini nga babae inti kang Wuhan. Nagbiyahe ini ngadto Cebu via Hong Kong niyanhan Enero 20. Nagbiyahe gihapon ini ngadto Bohol kun diin na ospital darahin hiranat ngan Coraiza. Ginkuhaan niyahin samples ngan iginpadara ngadtuhan Victorian Infectious Diseases Reference Laboratory Australia niyanhan Enero 23 at 24. Pero niyanan Enero 29 inabot ang resulta han laboratory tests kundi nagawas nga negative hiya han 2019 novel coronavirus. Darahinigin paggawas siya tikang nga ospital dito Bohol ngan binalik na nga duha China. Pero niyanan Pebrero 3 nakakarawatin informasyon ang DOH tikang nga RITM nga ang January 23 samples in positibo para itong virus. Yan na gintutuloy na itong departamento kung hahaina ini nga babay. Mayada daw mga kaupod ini nga turista pero waray naman magkasakit. Iton Epidemiology Bureau itong DOH ina na nakikipagbuligay itong Bureau of Quarantine para hin contact tracing han mga tao nga nakasalamuha han babae nga in-check. Nagsaring ang DOH nga iray na ginmo-monitor in masobrasyon katabo para itong coronavirus. Ini nga virus in pwede maging kausahin grabe nga sakit ha respiratory tract. Ano na nga kaso inakumpirma niyan han Enero 2, ikaduha niyan han Enero 29, ikaduha niyan han Pebrero 2, ngan ang pasyente, usa nga 44 ang edad nga incheck nga lalaki, namatay na. 63 nga mga Pilipino inupod hiton 133 katawo o persons under investigation para hiton novel coronavirus acute respiratory disease. Nagsiringi Health Undersecretary Eric Domingo nga labot hini nga mga Pinoy may ada 54 nga mga incheck nga 16 nga natikang iba-iba nga mga nasod. Habot nga hini nagpapahinumdum iton DOH nga magpabilin la nga kalma iton publiko nga siguraduhon iton pagsunod iton tama nga hygiene nga tama nga etiquette iton pag-ubo para malikayan iton pagsarang hini nga virus. Pagpapadayon ito naton mga sumat kataliwan hin mga pahinumdum. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng waray iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Samar News Service. Este News. Pamalandong iuno nga han kalibungan o ecology ni Pope Francis di dahil encyclical nga ginngaranan Laudato Si nagsiring ang krisis sa kalibungan usa nga panawagan ngadto hin pagbag-o hin kinabuhi. Ang katanan nagkikinahanglan hin ecological conversion o pagbag-ohan aton relasyon ha kalibungan diin an aton pagkilala kan Jesucristo aton iginpapahayag di dahan aton pagtimangno han kalibungan. Mga pulong ni Pope Francis, ikang Laudato Si, numero 217. May ada mga kabataan, mga batanon, nga tinatabangan na hiton kinabuhi. Damo aira, iton may ada nababarakan, unahadlukan. May ada naman na diri na nga nihin kabuhi. Tungod kay kaira pag-abat o pagtanaw, waray nakarawat una higugma haira. Usahay, ginbabasol pa nga ni nira an ira mga kaanak. Tungod hindamo nga mga problema nga natika nga hawan ira pamilya. Kapag katinuod, maupay itong kinabuhi. Waray mas mamaupay pa kayhan kinabuhi. Kay kung mahiintindihan la, bisan pangani ang mga problema, mga kabarakan, mga ayat o mga challenges,
nakakabulig ini base pakusgon an kasing-kasing an kada tagsa o an kinabuhi an batanon nga nadiri o nga diri naagihin kakurian natitigurang nga maluya malubay oray kusog ug diri nagiging malipayon sanglit ayaw igraot hinbuot kung usahay naagi hindamo nga mga pagsubok han imo kinabuhi lugod pagpasalamat nga buhi ka. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kapatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Hiton mga Pilipino nga mauli tikang China para makaiwas tikang hiton bag-o nga coronavirus in nakatalaan umabot nga niha Pilipinas yana nga Sabado. Nagsaring ni Health Secretary Francisco Duque nga ini nga mga Pilipino indadad on largo ha Fort Magsaysay dito ang Nueva Ecija kundi ipapailarom mira hiton mandatory 14 ka adlaw nga kwarentina. Subay hiton mga plano iton eroplano nga magdadara hini nga mga Pinoy in maabot ha Clark International Airport nga nagdidiretso nga duha Fort Magsaysay iton mga pasaheros. Ginaandam na iton mga sasakyan nga gagamiton pagdaraha ira nga duha Nueva Ecija. Ginaandam na gihapon iton Fort Magsaysay iton pasilidad nga iistaran hiton mga Pinoy tikang ha China amo ang ginhimukunta nga drug treatment and rehabilitation center pero waray ini magamit. Nagsaring ang militar nga andam na ini ngan may ada eksakto nga mga pasilidad. Iton Department of Health amo iton magiging responsable para iton monitoring iton mga aadto nga nagsaring ang militar ang andam hira maghatag seguridad kun pagkikinahanglanon. Duha nga mga magbabalaod inagproponer hin 2 billion pesos nga supplemental budget para itong Department of Health iparalitin surgical masks nga personal protective equipment habot nga hiton tarhog hiton novel coronavirus. Iginsalawad ni Representative Angelina Tan ang House Bill 6166 nga nagaaro hin 2 billion pesos samtang ang House Bill 6177 ni Representative Joey Salceda inag-aaruhin alokasyon nga 2.24 billion pesos. Iton mga protective suits in para kunta hiton mga persons under investigation, mga healthcare workers ngan mga Pinoy nga mauli tika nga China. Upod hiniin alokasyon para iton hazard pay ngan mga benepisyo hiton mga epidemiologists nga amo ito nangunguna ida hiton pakikigbisog kontra hiton virus. Iginbutang na state of calamity iton probinsya hiton Davao Occidental darahin outbreak hiton African swine fever dito hinduha nga mga bungto nga naging hinungdan hin pagkamatay hin mil na nga mga baboy. Sumalakan Governor Claude Bautista 7,000 na laan na hitura didahan 13,000 nga populasyon han mga baboy didto ngan posible panmatayon pa ini. Ginmando ana ang mga opisyal hiton mga barangays nga kuhaon ito na habibilin nga mga baboy ngan babay danala hintag 5,000 pesos kada usa. Sumalayton provincial government nagtuturoy hirahin alternatibo nga pamakabuhi nga pwede maihatag nga da hiton maaapektuhan nga mga hog raisers. 18 nga harmonic tremors o medyo mag-iha nga linog ang nahitala hataal volcano didahan nakalabay nga 24 oras. Nagsiring ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga yana nga adlaw nahitala nira in 156 nga volcanic earthquakes upod na ang 18 nga harmonic quakes o mga linog nga naabot hinharos 3 minutos. So by hiton US Geological Survey, iton mga harmonic tremors indanay na hinanabo antes o di man nga nadungan hin pagbuto hiton bulkan. Ini nga mga linog inagpapasabutla nga may ada magmatic activity ha ilarom hiton bulkan ngan posible magdalan nga dayton ira tinatawag nga eruptive activity dida hiton main crater. Naobserbahan gihapon ang pagbuga hin mga asuti kang main crater dida nakalabay nga adlaw. Iton taal inagpapabilin na alert level 3. May ada mga lugar ha Batangas, sakop iton 7 kilometers radius tikang hiton main crater nga nagpapabilin nga naka-lockdown.
Igpapadayon itong Department of Education itong 2020 palarong pambansa. Inian anunsyan departamento pira ka oras kataliwan ighayag dahil usang Senate hearing nga iningan iba pa nga mga regional meets in igsususpinder. Ginklarohan DepEd nga diri upod hiton mga ginkanselar nga aktibidad iton palaro. Iton mga aktibidad la nga nakaschedule na nga Pebrero, sugad iton National Schools Press Conference, National Science and Technology Fair nga National Festival of Talents iton suspendido. Iton palarong pambansa inbubuhaton ha Marikina niyan hiton Abril. Ngan para hiton aton mga sumatikang halangyaw na sobra na 490 an ihap hiton mga patay ha mainland China dara hiton bag-o nga coronavirus samtang sobra na 24,000 nga mga kaso ang nakukumpirma. Gawas iton mainland China may ada na 180 nga kumpirmado nga kaso hiton novel coronavirus. Samtang ang mga pasahero sinasa nga Japanese cruise ship in nakakwarantina yana kataliwan magpositibo hiton virus in napulo nga mga pasahero sini. An napulo in gindara na ngadto mga ospital samtang ang 3,370 nga pasaheros nga crew in nagpapabilin nga sakay hiton barko. Magpapabilin hera dito sa kubhin 14 ka adlaw. Nakaangkla ini dito ha Yokohama. Dito naman ha Hong Kong, iton mga health workers inagaaro nga isara na iton border nga iton mainland China para diri na magsarang iton virus. Ngan para hiton aton weather update, iton amihan o northeast monsoon in padayon nga nakakaapekto hiton Luzon, ngan Kabisayaan. Samtang alas 13 na nga kulop nakit-an ino sa low pressure area, mga sa 850 kilometros sinirangan hiton Davao City. Darahini iton Eastern Visayas, Caraga Davao Oriental in makaka-experience maarum nga kalangitan may dapat sara nga mga pag-uran pagdalugdog ngan kikilat, darahini hiton trough o extension hiton low pressure area. Samtang iton Metro Manila nga inahabibilin nga parte iton Luzon ngan Kabisayaan in magiging mauran, dara naman hiton amihan. Kinan kabugusan han mga notisya nga nahikayan Este News. Amin ni Eden maupay nga oras. Salamat sa iyong atanan. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng wala iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Samar News Service. Este News. Pamalandong iuno ngahan kalibungan o ecology. Ni Pope Francis, di dahil encyclical nga ginngaranan Laudato Si, nagsiring